Ketinggian air terjun, saya tidak berani ke bawah lagi. Saya gemetaran ngelihatnya nih, tinggi luar biasa. Ini mungkin sekitar berapa, 30-an meter ada, 30-an meter lebih lah tingginya. Mengerikan, lumayan sekali nih. Tuh, saudara-saudara bisa ngelihat sendiri, itu kayu besar di bawah sana ya, batu-batu besar di bawah. Ini posisi air kecil. Jika di air besar, mungkin debit airnya lumayan deras dan tinggi. Dia berbentuk dinding yang lumayan terjal. Kami belum ke bawah, masih di puncak, karena kami tiba di atas puncaknya. Rencana kami mau turun ke bawah, tapi sudah sore hari, akhirnya menginap di atas puncak air terjunnya. Ini namanya Jantur, ini namanya Pelanggak Pilar Melaham. Pelanggak Pilar Melaham karena dia tinggi, makanya disebut pilar. Oke guys, kita lihat saya mengambil dokumen ini dari bawah pohon, dari bawah akar-akar pohon, supaya saya bisa memegang akarnya untuk bantuan, karena saya lumayan takut, geli sekali. Ini para anggota mempersiapkan peralatan untuk memancing kami. Oke. Ya guys. Di dalam sana juga ada air terjun guys. Kami mau ke sana dulu. Di sini lumayan dingin. Ya guys, kalau airnya naik dia sampai ke sini. Ini puing-puing daun-daun yang larut. Nah, ini dia bentuk airnya. Mantap bro, airnya keren bro. Saya kayaknya harus lewat pohon ini. Sepatu saya tidak basah, tapi nanti saya lewat sana. Oke. Saya menemukan ini bro. Ada ular mengganti kulitnya kayaknya. Dia larut. Oke. Tuh bentuknya bro.
Ternyata lumayan bagus. Kita naik lagi ke atas. Oke. Ini dia. Ya, para pemancing mulai beraktivitas untuk mencari ikan di sore hari. Luar biasa. Nah, inilah suasananya. Oke, kita lanjut ke atas lagi. Ini hutan-hutannya masih asri. Bisa kita lihat guys, ini pengaruh kemarau jadi airnya kecil. Wow. Cukup keren tempat rekreasi. Mantap. Oh, ternyata di atas sana ada Bapak Kepala Adat yang lagi memancing. Beliau sudah duluan rupanya dari saya ke sini. Wah, keren, luar biasa. Ini namanya wisata Langgak Pilar Melaham. Oh, itu beliau lagi mancing di danau. Hanya di sini ada teluknya, banyak teluknya. Di sana ada teluk lagi.
Oh, ternyata dia di sini bercabang. Di sini ada cabang yang satu, dan di sini ada cabangnya lagi. Saya putar kameranya. Nah, bisa kita lihat kan? Yang ini cabangnya, dan yang di sini ada cabang juga. Ini kering ya. Airnya lihat bawah. Oh, mantap sekali. Luar biasa. Ini airnya keluar lewat bawah ya. Lewat bawah batu. Dan jika air besar dia lewat dari sebelah atas sini. Karena sekarang posisi debit airnya lagi kecil, efek pengarau. Nih, dia keluarnya lewat sini. Itu guys, dia keluarnya lewat bawah batu guys. Saya kayaknya harus naik ke puncak ini dulu. Nanti baru kita ke sebelah kanannya. Ini cabang yang sebelah kiri. Wow, wow, wow. Mantap, mantap, mantap. Sebentar guys. Airnya masuk ke mana? Kok dia tidak ada? Mungkin dia dari atas kali. Nah, bisa kita lihat kan? Kayaknya airnya masuk dari teluk yang di sana itu. Itu gua-gua kecil. Nah. Oke. Oke, kita kembali ke bawah lagi. Ini masih asri keberadaannya. Tim kami yang baru menyampai puncak sini dan mengambil dokumentasi. Berapa kali pendakian, akhirnya kali ini baru kami tembus. Wow. Itu guys, bisa kita lihat airnya di dalam. Di dalam sana. Nah, itu dia. Itu, ya. Nah, itu dia di situ. Airnya larut sini. Ini goa. Tuh. Kita lanjut lagi ke bawah. Ini kolamnya. Sepatu saya kayaknya licin. Ini cabang yang sebelah kanan. Kita coba telusuri.
Jalannya seperti ini. Ini cabang yang sebelah kanan. Airnya keluar lewat bawah situ. Oke. Lanjut. Terus. Oke guys. Kayaknya saya sampai sini aja deh. Ya, bisa dilihat kan? Di sana masih ada kayaknya air terjun lagi. Cuman saya harus balik. Pohon-pohonnya luar biasa.